Welcome to the class. Wòe zɔ va nusrɔ̃ƒea. Nyagbalẽ tutuɖo, Vocabulary building. Ɣeyiɣi, time. Egbe, egbe. Ŋdi sia, ŋdi sia. Ŋdɔ sia, ŋdɔ sia. Ɣetrɔ sia, ɣetrɔ sia. Zã sia, zã sia. Zã sia zã, zã sia zã. Ɖaa, xoxo, xoxo. Haɖe o, haɖe o. Ɣe sia ɣi, ɣe sia ɣi. Ɣe sia ɣi ko, ɣe sia ɣi ko. Ɣeawo katã ɣi, ɣeawo katã ɣi. Tsã. Azɔ, azɔ. Etsɔ si va yi, etsɔ si va yi. Etsɔ si gbɔna, etsɔ si gbɔna. Etsɔ ƒe zã me, etsɔ ƒe zã me. Do not forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching. Make a date next time.